though, thought, thought, through, throughout, tough. Though, qui veut dire cependant, toutefois, néanmoins. Taught, c'est le passé du verbe to teach, enseigner. Thought, a thought, c'est une pensée, une idée, une réflexion. I just had a thought. Je viens d'avoir une idée. Thought, c'est aussi le passé du verbe to think, penser. Through, c'est par, à travers, à cause de. I went through the corridor. Je suis passé par le couloir. Throughout, qui veut dire durant, à travers, au cours de, lors de, en fonction du contexte. It rained throughout the night. La pluie a duré toute la nuit. Tough, qui veut dire difficile, dur, fort, compliqué. The meat was tough. La viande était dure. The exam was tough. L'examen était difficile. On recommence. Though,